Hello? Esther. Esther. Oh yes, vbe Dubai vbe ye? Dubai vbe ye? Ọ ma, iwinna ye ẹse. Sister, emwi ne uwẹ a send rre vbo, u ma i send ẹre. Ha? Avbe eyuma, avbe ibata, avbe makeup, u ma send ẹre gu mwẹ, vbọ sunu? Ọ ma, next week. Okay, okay, a zẹ egbe. Wẹ sister. Ọ ma, bye bye. Ewo, iye mwẹ wa call na o. Hello, come on, Milakun. Iwinna ye ẹse. Vbe London vbe ye? I mean, London. London, vbọ ye? Doma. London, vbọ ye? Ẹsọe. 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 Mummy, nene igho ne uwẹ a send rre. Ẹsọe. London. Ẹsọe. Ah, ah, iya. Mo gu wẹ guan. Ọ na ye wẹ, London, ọ ni important sẹ, ukpọn ne imẹ mu ne uwẹ ne u gia. Mose. Vbọ na hu igbọvo yi? Vbọ na hu ibagbẹlẹ yi? I nọ wa ta? Imose. Okay. Idẹgẹ nọ, eke nọ ke dee. Rhunmwuda ọnii ẹmwẹ rhọkpa vbe ẹvbo ebo, ọ si egbe ne ọ balọ. Ọ si igbọvo rre. Eh? Ẹ o, ọmwa ne ọmwa vbe ẹvbo ebo, a vbe gbẹn ẹre ye uwan. A gbẹn ẹre ye uwan. A gbẹn ẹre ye uwẹ nẹ a. Ẹsọe, esi ni ọ gie wẹ eva nọ na. Eh? Esi ni ọ gie, ọmwa ne ọmwa rre ẹvbo ebo, a vbe gbẹn ẹre ye uwan. A gbẹn ẹre ye uwan, ọmwa vbe rre ẹvbo ebo, ọ wẹ ma rrọọ. Vbe uwa na wa lele na? A gbẹn ẹre ye uwan, iye ne rre ẹvbo ebo, ẹhẹn, ye pẹnt vbe a sọlọ. Ya, ọsẹ vbe ọ sunu vbe edian yi. Ọ wẹ rẹ kọ wẹ a vbe do tuagbe. Wẹ iso wa ba ni rẹn nọ wẹ, wa wẹ, epa ẹjaga, ma iwinna, ma ma wẹ emwi rhọkpa, ma wẹ wọ ma ru wọ efuefu okiẹn. Nene ọ tie uwẹ ne ọ rre Dubai. Ekhue mu uwẹ, ọmwa ne ọ rre Dubai wẹ vbe ya yi wẹ, iyẹriẹ, ne ọ viọ emwi rre. Address ẹre rhie rre Dubai vbe odọ. Ha? E Dubai wẹ na te vbe khian ne ọ tọn vbe viọ emwi ke uwẹ, ke Dubai rre. Ẹvbo ebo vbe nẹ. E Dubai ẹvbo ebo. Iya. Wọ iwinna ne ọ muẹn. Eke ne I like play yo ni vbe a tie ẹre. Ẹvbo ebo a tie ẹre. Dubai ẹvbo ebo. Iwinna ẹre evba. Ọhọn, iwinna ẹre evba, di iwinna ẹre evba. Ọtẹn mwẹ iwinna, ọ huẹn igho, e Dubai ọ ye. De ne pẹnt wa i sọlọ yi na. E Dubai iwinna vbe rre evba. Abi tọtọ ya. Wọ iwinna ne ọ muẹn. Vbe ọ ya vbe Dubai, ẹ ta ya hu igho vbe Dubai. Emwi rhọkpa ne ọ ghi họn ru. Ọ ma kan wa, a dey jealous. Ẹ mi nene vbe wẹ. Ẹsọe, senior girl rororo, ọ wẹ kuku vbe rriọ Imose. Ọ ma ya viọ ọga nẹ. See, ọkpa wa ya kẹ. Ukpọn wa. Ni ma na straight up on, so we wa mu scissors lẹ bye. Ke I wa gele wa wẹ mẹ wẹ. Wẹ sẹ erha mẹ vbe wẹ mu wẹ. Wẹ bẹghe mẹ a gha khia ọghẹ wẹ. Idi kha na wẹ wẹ fi werriẹ vbọ. Iran ya fe ne wa ru wọn wo, I wa ma sẹ mẹ ya. Ya sẹ egbe ba ghẹ Jaguar. Ni wo ọkpa wa gba vbọ. Ya wo wẹ, vbe u na wẹ vbe mẹ na, eh? I na miẹn wẹ, relationship ma vbe na, ma mu ẹgbẹn restaurant. Ma push ẹre odaro. Mẹ vbe gualọ vberriọ. Mẹ gualọ vberriọ. Na. Hi. Let's see. I ma ọnii a do mu. Sian ye. Ọnii le start ji na. Jaguar kpa kan. Jaguar kpa kan ọmọ ru wẹ. Iye ya wa marry wẹ. Ya wa marry wẹ. Mẹ a vbe marry wẹ. Let's see. Mi nọ sunu wẹ. Wa ru ya je wa mẹ, gbe wẹ, gbe ke oni ya wa, ma sẹtin. Okay, ya rre. Wa rre. Ai! Iwẹ mẹ wẹ gbe. Sarah! Ẹ o, Sarah. Ọ wẹ te wa gbe wọn mu aro na. Mẹ de ogun gbuẹ. Ogun gbuẹ. Ẹ o, Sarah, mẹ ye fi werriẹ. De nu fi werriẹ, wọ wẹ. Eh? Akpobọ unu. Uwẹ ẹvbo wa ma wa istọ na gbe. A wa khian gbuẹ unu. De nu wa ma wa istọ. Ẹ o, de ne ọ ghi ọwẹ vbọ. Ọna kpa wa sẹ ọwẹ. A wẹ ne u do sẹ ukpọn ban, u wan wa kha. U mu obọ, u mu ye unu da, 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 u wa kpe obọ. Ẹ o, wẹ ne ọ kpe obọ unu na, wẹ ya vbe na sẹ ukpọn ẹ. Akhuẹ ire Ijagua ma na miẹn iwinna vbe store na, ọ wa zẹ ne ọ rre iwinna kpokpẹ. Ọ mẹ uwa eva na, ọ ra zẹ, ọ ra zẹ ne ọ rre store na, ne ọ mu awa ye store na egbe. Wẹ, ẹ a zẹ ni lele. Wẹ lele. Wẹ ti vbe bẹghe emwi na miẹn wẹ u fi ọvba vbọ. Iwinna ne Ijagua mwẹ vbe store ma na, ọ yẹ tie sẹ. Ẹ zẹ yọ ẹ. Iye ke ya wu sẹ, ẹ si. Come on. Ladian, ladian, my TV. Ladian, ladian. Imẹ to a wu wa. Ijagua rre khama ẹmwẹ, ye wu. Oguẹgbe o. Mẹ ke mu, mẹ mu bu dede mẹ dẹ. Mo kpa even so ni gba sẹ, mo kpa mẹ like sẹ rọ. Ni ke ju ya so wa. Ọni de ma ni ke ye mẹ mi ya. Ẹ ma mi ya wo na ru we ya clever tu. Mo mi wo no clever be guess me ya wo na. The party I friend mo wa me. Ni na e fo. All those secret style. Yeah, you like me, but you like me, but Hey, ede ma gbe yi o te. Epa ma ju wa. Aya gbele bua, aye. Awa ya gbele bua. Epa. Ke ya ma wẹ fu igbe, igbe, igbe musin bua no wa. Ile na ya ma wẹ fu. Mi ke na ya nyẹn ni. Anyanya. Anyanya. Wa tẹ̀lé ẹ, wa rí rẹ. Ayi wa sùn ọ̀nà. Epa, epa, sẹkẹ, sẹkẹ, vbene wa tọ na. Na owo. Sẹkẹ nya. Ah, epa, epa, Ijagua. Igho rẹ ẹlẹdẹ ra ye. Ena gie emọ ne uwẹ ghi lovbiẹ ke o. Fi werriẹ o. That's good. Igho rẹ shoulder evba ni. Shoulder na ya. Ẹ ko ni ara ẹ. That's short. That's correct. Yeah, it's okay. Ọ ke evba ni. Sleeve. Right. 26. Right, okay, all right. Ọtẹ. Ẹhẹn, epa. Nene, ẹwu wa sẹ nene, ọ wa bẹn kọ sleep on ẹnu wa. Ya rest. Ọ ya mu egbe. Mu egbe dẹ. 26. Ma yẹ. Wo ke wa ni. Ọmọ na, breast ọmọ. Okay. 42. Iye. Yo. Winna ne ọ ma wa digba. Wẹrẹ, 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 wẹrẹ. Egbe wa wọ mi tẹ. Yeah, 9:42 ni. A do gha yi. Wa digba o, 42. Ọni big breast, ọni big breast. Wẹ ke wa ni. Ẹ o, a do miss ẹ, tọn ẹ, ka ke na. Adie, wẹ gha wẹ ẹse, u gha rrie ne ọ rrọọ. Baba, wẹ sẹ vbe nẹ na. Ẹdẹ vbe gbe o, customer with pashi pashi, mi igho mi na ya dẹ. Absolutely. Paki ma wo na. Ẹko kpe music, asọn yẹn vbe rhunmwuda, a gha rre agbọn na kpahara. Ẹsẹ, ẹsẹ, wẹ wa gbe ovbi na, wa kpolo nẹ a? Kpolo nẹ o. Mama, ẹ de ba wẹ nẹ. Ẹ sister mi nẹ, ẹ na kune phone to buy. Ọsọ bọbọ. Wa kune bọbọ o, na next thing ẹ ye vbe viọ emwi rre from London. See my mom. things he has done. Unto the Lord be the glory. Great things he has done. Unto the Lord be the glory. Great things he has done. Ivie, ne erhunmwu ne ima. Eni Jesu. Ọwẹn. Eni Jesu. Ọwẹn. Osanobua, akpama orhiọlẹ, wẹ sẹ Baba vbe ẹdẹ nẹ na. Ma vbe rre nian, ma khian vbe do suẹn iwinna, Baba ne Baba ne u la wowo, ne u gie emwi ne ima khian wẹ na, ne u gie ya gba. Isẹ. Ya hẹn ya ru. Isẹ. Eni Jesu. Isẹ. Isẹ o. Isẹ. Isẹ. Do gie ima dan obọ mwẹ. Ẹ o, isẹ o. Ya nọ, Baba, wa mẹ guess. Amen. Ọdún nínú ma. Isẹ. Isẹ. Jesu. Isẹ. Khian ẹdẹ prayer na Baba na nian, Baba ne Baba, ma vbe kie store nian, ne u viọ customer nọ ma nọ lẹ ho, nọ lẹ ho wo, ima ẹ miẹn okhuo idobo, ima ẹ gbe vbe shop na, ima ẹ gbe na, ne u viọ customer gi ma vbe na vbe ni Jesu. Isẹ. Customer nọ lẹ ho. Ya vbe miẹn pashi pashi, ya vbe miẹn ya dẹ ya vọ. Ẹria nọ. Ọ ma okpọn ni sẹ lẹghẹ nọ dẹ wo. Ọ ye. Ọ gha mwẹ vbo yi? Ivie. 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 Ivie, wa rrie? Ah, I ya de vbe ẹre. I ya de vbe ẹre. Ivie, la wo ghẹ gbe, wẹ rhie igho mwẹ wu ẹkpo a? Imẹ o, Sabo, wa gu te egbe mwẹ vberriọ, ne wẹ rhie igho ni mẹ da ya. Igho ni rhie ke owa rre, ma ghi miẹn khian te ya de vbe avan. Imẹ o. Ọ wọ rrie. Ah, ah, I ghe ghi a rhie uwẹ ẹkpo wẹ, I ya rhie. To ne rhie igho mwẹ. Wẹ gualọ igho wẹ. Osanobua, uwẹ kọ wa rre. Igho imẹ wa te ya rhie evbare. Imẹ mwẹ o, I ma rhie igho, iya, uwa, vbọ sunu yi? My 100 naira kpa ne ọ wa ke obọ mwẹ, ne ya ke ya gu ẹre machine. I ma miẹn. Osanobua la ọ, I ma rhie igho wẹ o, kọ. Osaro, mẹ vbe ne Ivie na do rhie mwẹ igho, I ma miẹn igho mwẹ wu ẹkpo. That means, ọ yan ra nẹ vbe store Epa Jaguar na. I ma rẹn, wa gualọ igho uwa. Ẹ na the first day, ẹ second day, ẹ third day. Kugba kẹghẹ na wa ne erhunmwu evba ni, a ghi do vbe agho. Abi Osanobua tobọ ghi ke odukhunmwu do a rhie igho ima sẹ. I ma rẹn, wa ne egbe uwa, wa ya gualọ, uwẹ mianmian ye uwa. Ya, imẹ miẹn igho mwẹ uwa. Uwẹ vbe mianmian uwa. Ma mianmian ye uwa. La wa ya gualọ igho. Ìyẹn mi la wo wo dẹ gui. Ivie, mudia ẹgui na, do mwẹ 15 naira, gu mwẹ ya de beans rre ya wi gẹ la o. Igho na, ẹ dẹ sẹ mwẹ ghẹ, I ya wa manage, ẹ sẹ mwẹ. Then my way, I, as my woman. Ivie mẹ. Na wo do wẹ 15 naira, mẹ na sẹ mwẹ ya de beans ya wi gẹ. Mẹ, Epa Jaguar wa o. Epa Jaguar wa miẹn vbe store na. Ọ khẹ do mu wa guẹ guẹ. Ọ wa de wẹ, ẹvbo khuo vbe khuẹn nẹ. Ọ wa de. Ẹghẹ ni wa gbẹn ogie pepepe, mẹ do rhie igho ne uwẹ, mẹ a zẹ olu dara, Epa Jaguar wẹ. De nọ ni mi ni, wẹ I na wẹ 15 naira kẹkan, ordinary 15 naira, common 15 naira, okay, ti de mẹ ya de. Mẹ ya rua o, mẹ bẹghe. Last, last, jọ. Ẹ fẹ de pa. Ọ, bu ẹ, a yẹ du wa do, wa vbe pa du go fi ọra. Pretty, pretty. You look sweet every day. Thank you. By tomorrow, by grace of God, I want make you come to my house. Really? Because I'll soon leave. I'll soon leave, man. Okay. Koyo, koyo. You look sweet every day. Mosegbe. Sabo, orele. Ẹ kọ tun ọmọ. Ọtẹn mwẹ dia, ọ ma gu mwẹ ọkpotọ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Oh, I see, I see, I see. I say, tie ẹre ne ọ ya dan yọ rre. Imose. Imose. Ma. Lare do a de yin ghe ma. Ọtẹn mwẹ ne kherhe. Mosegbe, oye. Mosegbe, oye. You fine, you be like foreign witch. Thank you, bros. Abeg, just buy malt come. What do you want? It's okay. Just buy malt. Defa. Imẹ vbe dọ imẹ a? Defa. Iyọn. She's so beautiful. That's what I feel in her family. Ah, na my mommy will resemble. Ma Mosegbe wo ni. E be like foreign witch. Na ma na, wẹ si. Akhian. Ẹ wẹ iran ma giẹghẹ o. Wẹ a khian zẹ kpọ ya mẹ a giẹghẹ. Imose. Ayọ ni mẹ, fit am o. Ah, take now, take it. Ya mẹ a giẹghẹ de. Iye Osanobua mwẹ. Lẹgiẹ nọ ivbe hin. 500 wẹ ya dọghe mọti. Sister, vbene ovẹn na wa tua sẹ na, eh? Mẹ vbe wan yọn ne egbe ọkhọ. Ẹ o, Imose, u ra nẹ. U wa ra nẹ. Igho ne mẹ rhie ne uwẹ. Sister, igho wẹ ka wu dẹ. Eh? Igho ne ba wọ rhie ne mẹ. Una wira. Na you give it to me. Wọ rhie mẹ a? Ya da yọn rre, a giẹghẹ u rhie. Sakan mwẹ na hin. Sister, imẹ de nian de tama wẹ. Imẹ nian tama wẹ, rhunmwuda ọvbokhan okpia ne ba ne ọ wẹ tuẹ na Osama bin Laden, ọ rhie 500 ladian. Wa gualọ eke ne uwa na zọlọ mwẹ wẹ, ne I da ko ki winna dee na, ẹn wẹ ne I ya khuẹ ne I ya rhie vbe ọ do kpokpo mwẹ emwa na. Wẹ ghi mu mwẹ rhovbiẹ. Me dey forbid am. Mu mwẹ rhovbiẹ, u sẹ gẹ. La. Ọghẹ ni ghi ọ gha bọ. Epa Jagua, la ne u kere vba o. Epa Jagua, la ne u fi werriẹ. Emọ na viọ nuẹn ne uwẹ. Ọ wa rẹ yẹn gbe. A wa ye obọ wẹ, o ma tu, ma tu, ma tu, ma tu, ma tu. Wo ni wa, by all means. Ba no, emwi a da. Guy. Epa. Ma understand ẹn wẹ ta. So we understand ya vie. So, wa na bu wẹ bu ya ọkọ yọ wẹ ni, wẹ mẹ ya kha. Epa, I ma ye understand. A wẹ ghe wọ nọ kpọ ya di mi, wẹ ye understand. Epa, I ma ye understand ẹmwẹ ne u ta. Ọma, my father mother. Oya, ma ye ya kha nẹ. Sir, I understand. Ọma, iyo ya wẹ, I ma like wẹ fi. Wẹ ma gba rọ, wẹ, a vbe gi ya, wẹ a ogbo ẹ. You understand? Ẹ wa ti wa ke yo banya. You no take way out. Emwi ya fẹ ne ọ rre egbe to, emwi ya fẹ ne ọ rre telo mu ya. I ma wẹ, u rre gu ẹsẹ fẹfẹ wa na. U mọ sẹ egbe nian. Ọnii a lọghọ. Ọ na wẹ wẹ. I ma ne tu master rre store na. Ẹ mọ yes to, mọ master na, ọ vbe ye vbe rọ. Ẹ na, wẹ, ọga. Wẹ gha friend mẹ nẹ ba, mẹ do a madam. Ọ mwẹ vbene ọ ye ẹ na. Ọ sẹ wẹ a yo yọ na, wẹ na, a na ẹgbọ ni ya. Wẹ, mọ yes to. Epa, I sẹtin la wo wo, dọmọ. I sẹtin, ẹgu mwẹ o. Ọ da te wẹ kue nia. Epa, la wo wo, dọmọ. Ifi mọ guan master Jagua guan na. I wi sẹtin, ọghe ne uwẹ ta ni wẹ ne imẹ do a friend uwẹ. Epa, ẹ dẹ gba yeye. I no dey do. Ẹgbẹ o, ọma, ukpọn na tobọ wẹ gia re. Epa, ma mwẹ ukpọn, ah, miẹn, la wo wo. E force nọ. Ẹ o. Di wi ya ma wẹ na, wi ma wẹ ere mẹ ma, wa ma force nọ. Ko vbe ẹ na. Okay. Esi emwi vbe du wẹ nia, mẹ wẹ emwi vbe di mẹ tu. Ah, wọ. Epa, vbe ẹ na yi. Wọ ya kpọ na. Isi akhara du wẹ, akhara mẹ, emwi vbe di mẹ tu. Wọ rọ yi. Jọ do chuka kọmọ dẹ, ọghe problem. Iya ma ta ladian. Iya ta ladian. Ewu. O. Ẹo. Ẹhẹn, wa wo ne a kha mi wẹ, ma sẹ wẹ, ma wẹ na gia kpọ, ni gbe bun ya de. E be kha ma dire sin wa. E wo ma gbe, iwẹ rere wẹ gbin. Ara da, ma wẹ. Epa, wẹ ma mọ kpọn, ẹ. Ko pa, de. Ọ vbe sẹ ọre na, ọ do fi osa tọ wọ nẹ. Ọ khian do bu gbe nẹ. Ẹsọe. Hi, erha emwi ọmwa na to ghi a. Erha iye irẹn rre London, erha esisi irẹn rre Dubai. Oko mẹ. Iya, ọghe ne I ta ni, oghe nọ. Yes. Oghe ọta. Ẹ o, avbe emwa hia ne emwi iran rre ẹvbo ebo. A i miẹn vbe unu iran, iran ya susu nọ, ọghe, erha mwẹ, ọ na rre London, ọ na rre Dubai, ọ na rre London. Ya wa ja wẹ ji rẹ ne u ta na. Ghẹ, mẹ ne uwẹ ghe na. Erha mwẹ vbe iye mwẹ, iran wa rre ẹvbo ebo. Vbene u ta na? Iya, wẹ ma rẹn. Ivie. Iran rre ẹvbo ebo. Esa mwẹ ni stay ke ni ne ọ do gba agreement mẹ vbe ẹdẹrẹ. Ẹhẹn, stay ke. Ma bẹghe, iran rhie igho gu mwẹ ne I ya kpọkpọ rre. Ivie. Wẹ bẹghe. Wẹ yayi ghe ẹmwata wẹ ta na. Ẹmwata wa ta, ẹmwata ta. Ẹgiarẹ do rẹn vbe okiekie, ọ vbe gha roghe o. Ah. Rhunmwuda ọghe sẹ ọe na, mẹ wa rẹn wẹ oroghe wa nọ. Oroghe. Ọ wa rre store, ọ gha te ifo mu, ọ gha tobọ mu, otọ miẹn ruẹ nọ nẹ ban. Oroghe ọta, ọmwa rhọkpa rre ẹvbo ebo, ọ wa ya susu nu kẹkan. Wẹ vbe gbe ẹre, ẹ miẹn ẹmwata gele nọ. Wẹ vbe gbe ẹre. Mama begi begi igho, ẹ i di yan ra. Ọ gualọ igho nọ ya rriọ na. De bisi gu mwẹ, ne I ya wọn igari. Ọmọ ni gbe kpa ni winna rre do mi mẹ de te mwẹ. Dọlọ ẹse, ne u miẹn eke na mudia, eke ne I wa mudia yi. Osaro. Ivie, Ivie. Ma? Ọ wẹ mẹ tie. Anything. Etepe ne I wẹ ne u rhie mẹ ne odẹ, ne I wẹ ne u rhie a dee, ne u do ya ma mwẹ egbe vbo. Iye etepe, I wa mianmian ya gha deba khuẹ, ya rhie. Iye o, Ivie. Wa khuẹ. Ẹgui. Wa deba khuẹ, bi wa gha deba ota nẹ. Ya gha deba ota nẹ, ya rhie rre ne I do ma wẹ egbe. Wọ? Ọnii rhie ma wẹ ẹwinna, ẹwinna wẹ yo. I ka na gban agreement nẹ. Iwinna yo nian. Ao, yo yo na. Ẹ rhie ebe kẹkẹ ma wẹ ne u rhie etepe, ne u rhie etepe, ne u do ya ma mwẹ bọba vbe ẹkun okhuo. I wẹ te mianmian, sister, I gha rhie rre ota nẹ. I do ma wẹ egbe ne ọ fo vbe otọ. Wa. Vbene u ta na. Vbene uwẹ ya guan na. Ọ wa rhie ma wẹ ẹwinna. Ẹ vba uye. Ivie! De kọvbe ne I ghi vbe yo na, yes, sister, I gha rhie rre, ne I do ya ma gbe ota nẹ, ne ọ fo vbe otọ. I late nẹ. Ya rre mu, ya rre ota nẹ. Wọ. Ivie! Iye o. Ọmọ gha wẹ winna, ọ ghi ma ro nọ se. Ọmọ Ivie fi ẹghẹ fun mẹ. Ivie! Ọ ghi ma ro nọ se. Wẹ gha wọ ẹse ko, u gha miẹn erha o. U gha winna ẹse, u gha miẹn ne ọ rre uwẹ re. Wẹ gha dọlọ ẹse, u gha miẹn igho ne ọ la ẹre o. Hello. Ee. Oyster. Vbene ẹghẹ khare ye. Ma, egbe wa ra ma. Ẹ i emwi rhọkpa. Ẹ i emwi rhọkpa. Ẹ i emwi Ivie nọ. Ivie khian ne fi ẹtẹ ne a ghi gia mu rhia, ẹ ma vbe ba, ẹ ma vbe ga ẹre. Ẹ mu ne ọmwa esi ọmwa. Agba agreement nene ọ ya wẹ winna. La ovbi iye mwẹ, mẹ ghi ẹtin isiosi. Wa duẹn wu, ya tobọ wẹ ya de o. Ne u do mu Ivie. Rhunmwuda, eke ne Ivie ye, emwi ne Ivie ru. Ya tama wẹ egbe a wọ wẹ. Ivie, fashion na wẹ ne ọ ya ru, fashion design, ọ ma fashion, ọ ma design. E painter, ẹ gua painter, ẹ gua fi ukpọn, even na na vbe mwamwa egbe na, Ivie gua wẹ. Ya vbe a to ghe ma wẹ mọ koko ẹsẹ vbe nana. Anything wẹ wẹ, any miss wẹ wu ya de o. Do wọ mẹ ke nu ila de, wa de nu do muẹn, because Ivie ti tota ye ẹvbo na, wẹ winna na. Ao, Ivie ma fashion, ọ ma fashion, ma fashion design na wẹ ne ọ ya ru, ọ gua wẹ the fashion. E di design rọ, ọ vbe gua vbe wẹ, ẹ gua mwamwa egbe, e painter, ẹ gua painter, ẹhẹn. Ọga ghẹ wẹ a give Ivie unu ọ de zip rre, ọ ka gbe lẹdi ya ru. Ọ wẹ Ivie a khian ya yọ, ọ gbe pada. Erriọ ọga ghẹ khama mwẹ o, la wowo sister, la wowo do mu owẹ, I ghi ẹtin egbe wọ mwẹ. Ọvbokhuokhuo ne a gie ne ọ ya wẹ winna. Ọvbokhuokhuo ne a gie ne ọ ya wẹ winna o. La. Ina ma wẹ na vbe mu aro yọ o, okoro nọ kpobọ. A miẹn wa rhie emwa na, emwa. Mẹ ọ na gha re, ọ gha re trouser length nọ, wẹ ni wan gbọn vbe ise ghẹ. U do rẹn dẹ emwa na, ọ na gha re 25. Ya wu ne ọ ga khu ẹbọ ne irẹn wo miẹn emwi dẹ ru. Egbe wa guọ mwẹ nẹ. Ah, imọ ni wa kpobọ unu, vbe ọ kpẹlẹ yi? Iya. Imọ yo na. Wa vbe ghe okoro. Wa kpobọ unu ẹ. Ọ ma, ediọn ne ọ kpobọ unu, vbe ghe edian o. Ọ miẹn uwa vbe rhie ẹre emwa na. Ọ do end vbe 32. Egbe iwinna na kha wẹ nẹ. Egbe wẹ mẹ nẹ nian, ẹ ye iwinna na ya gu mwẹ egbe. Ẹ ya gu mwẹ egbe. Te emwi zẹ vbe zẹ iwinna ni mu ẹyọ na kun wa ọnian. Ọ wa vbe wẹ, a wo ji ni a mu. I gu egbe wẹ egbe lalọ, vbe ọ wọ nẹ? Yi? U ma u khian ọmọ na ya ke mu wẹ a die ma. A? Wẹ mẹ granddaughter wẹ imẹ. Bọyọ. Gẹ oke dian rhie ẹre. Ya, vbe mu ayọ gbe, ban uwi vbe mu ayọ gbe, uwi de te a lo vbe yọ. Oko mẹ. Akpobọ unu gbe mu ọjọ. Ẹ ga, ẹ ga, no, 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 ya gu egbe zuẹ ba ni. Senior girl. Uzuọ. A ko wẹ gbe imu ban. Uwẹ a gbe mẹ. Oh, ẹ tọ bana, ẹ tọ bana, wi na wi wẹ wi na, wi wẹ wi na, wi do wẹ ni. Ọre igho koro, ọre igho koro. Uwu wa winna, ọghe ọmọ rria vbe iko na, vbọ i kan mwẹ vbọ? Uwu wa winna, ọmọ wa winna, mẹ wa mu na. Mu ọ ya ru na, ma bi mu ọ ya ma na. Ọghe ọmọ ọ rria vbe iko, ọ rria vbe iko. De egbe wọ wẹ ne wa rrie owa. Abi ọga ma hama wẹ iran zẹ mọ ghi zẹ vbe store na. Ọ ma hama wẹ. Ah? Ye vbe wa ya wẹ punishment eso, vbene ọ vẹ wa tua gangan, wa ya wẹ punishment. Ivie! Ivie! Ọ ye iwinna na kha wẹ ni. Ivie! Iwọ leva, lẹdẹ, lẹdẹ, lẹdẹ. Iwọ diguẹ, diguẹ, diguẹ. Iwinna mu nuẹn, u ma mu ẹkha, diguẹ. U ye mudia, u ye mudia, u ye mudia. Iwọ diguẹ, vbe bọ diguẹ. Obọ wa ne ọ ma ma na nu, you talk now. Mimi o, vbe ọ ye, ẹwe, iwe zuẹ emwi yọ. Iwe mimi o. Mimi o. Ẹwe, vbe ọ ye, ọ ma ho wa kha. Wẹ mẹ ọkpa wa rre, wa rre ba. Ẹ taban. Iran wẹ iwẹ winna, iran wẹ ne iran ru, iwẹ winna. U kevbe ghe ne odẹ nẹ na ya diguẹ ye uwu ovẹn. Ne odẹ na ghe ne ọ gbe inu uwu ovẹn. Ne ọ khian na ghe vbe gbe inu uwu ovẹn. Ẹre na na, mi ma emwi ne iran ghi vbe mu mẹ rẹ na, ne iran do fi ukpẹn rẹ rhie aban na. Ẹ ya si ẹtua mu dẹ. Si ẹtua. 5. 45. What's your time? Now we 35, 45. Edian mu yọ. A te fi na ma gba. Yọ te a wẹ mu dẹ. A te fi na ma gba. Kpọ wi mẹ na re. Erriọ vbe do enu dẹ. Ne a miẹn wẹẹ, a okhuo na dele yọ mu unu dẹ, a okhuo na dele yọ mu unu dẹ, ne a ye na mẹ bu uwa. A fian ifian emwa na, ne ọ ya gba okhuo ye mẹ, ẹ i guẹ ne iran mu yi unu dẹ. Ki mẹ ne mu iran. Ma i ka ta nọ dẹ, ma i ka ta nọ, I wẹ winna, I wẹ winna, I wẹ winna. Enọ ma, enọ ma winna, iran gẹgẹ a fọ sẹ ọmwa wẹ. Wẹ dobọ ye unu rre, ya wa vbe a wẹ mọ wa kobọ. Inu wẹ ye dua, wẹ mẹ ye fi werriẹ. Abi inu wẹ ye dua vbe store. Ko emu wẹ. Aje, wa tẹ vbe store na, mi wa ye ghe na. Wẹ ne ọ sunu vbe store ima. Store wa, wẹ sunu vbe store wa ye. Ne ọ sunu vbe store ima ya tama wẹ, u ya gbobọ yan. Ah ah, wẹ sunu, wẹ guan. Wa vbe wẹ store ima ni. Ya koko wẹ. Ìyẹn kakabọ. Ya tama wẹ wẹ, te ọga mwẹ, te ọ wa mu mwẹ ya ru yayi. Unu ẹ, u vbe tuo ghe nẹ. Wẹ ọ rre store wa ni, a mọ rre store wa ni. Ẹ? Wa ta. Lẹyi, tama wẹ, ọ mwẹ dọkpa. Ọga mwẹ na gie mwẹ rre ni Benin ne I ya dẹ material. Mẹ ghi yo rre, mẹ na do vba wa fun ọkpa ginẹ wa ga. Ẹmwata. Ọ wẹ, vbe a kede na wẹ pa wẹ ọ gie mwẹ oban. Ọ wẹ de te imẹ wa yo rre nẹ baba na. I na wẹ I yo rre nẹ. Ọ wẹ de te imoto i la wẹ ya, I na wẹ imoto i la. De ta vbe ma ka vbe yo wẹ ye ni Benin. Ọ wẹ vbene ọ wa wẹ, a wẹ mwẹ ta, ọ wẹ vbọ sẹ na la imoto, ọ wẹ vbọ sẹ ma na yo wẹ khian. Ọ wẹ vbene wa ghe mwẹ na wẹ ni turn back, ne wa yo wẹ ya rrie ni Benin dia egbe ya dee. Iran rhie eke ne irẹn gie mwẹ, ne dẹgbe ye owẹ ya dee. My brother, vbene I bi ni rre sẹ, I ye owẹ ya khian, I na ye owẹ ya dee. Ọ ma, mẹ a gualọ ẹdẹ ọkpa rere do ya tuẹ wẹ vbe store ni. U vbe ye mwẹ, u vbe rhie mwẹ ya mẹ ye tuẹ wẹ ẹdẹ ọkpa. Wa i do tuẹ mwẹ. U vbe gualọ ọkpa vbe mu mwẹ. Wa ghọ ni gbẹ ni tama wẹ. Avbe guest ni wẹ wa bẹ. Iran, ọmwa na kpọkpa sua vbe igho. Iran rriọ wẹ igho. Ọse mọ khian sẹ na wẹ ni kama, iran rriọ wẹ igho. Ya mu ni fọ, wẹ mẹ vbe zẹ ye kere, vbe mẹ ni ya vbe a rre ni ya. Mẹ vbe zẹ ye kere. Ya ọse mẹ wẹ. U zẹ ye. La ọ, la ọ. Ẹ tu wẹ vi mọ wẹ yẹn tọrẹ nian. See, let me tell you something. I know me I dey date you, eh? You understand? You understand? I just dey take you everywhere. For you, you understand? Eh? That one na hidden dating now. Yes, now. You know say if your sister no start dey date you, say na problem. Sure. Na so you want am? Yes, now. You understand? No wahala. All man say na, abi? No wahala. If na so you want am, money go still dey follow. Owo go dey follow am. But me no dey do osho free o. You no believe me? Owo free. Baba start now. Ma dey see am now. Don't worry. The best you go like money well well o. Ah, I no dey use money dey play o. You no dey hear wetin I dey talk so. I say I no dey do osho free. Make money dey follow am. Why the boy you give my ring na or Maureen? Don't worry. Big guy, make you dey show mercy. Oh, this one strong. Don't worry. This money ripe o. I dey tell you. Before thing go come, man. Abi o. Shopping around. Imose. I climb up, I climb up. Anywhere you want, I can give you. Roll the seat now. Okay. Na so e dey hard. Huh? No, no, you don do, you don do. Oh, man. Your money never finish. Show me well now. Okay. Your money still dey on the account. Okay. Mo iwinna. Wẹ, mo wẹ dia. Niyẹn. Niyẹn, mo yẹn sẹ. Wẹ ni wẹ na sẹ ni wẹ. Niyẹn. Ẹ o, wẹ sẹ wẹ sẹ na. Ebo ba vbe koko wẹ nu sẹ. Okay, boba. Boba wẹ na. Ije. Ite Osanobua ne iran kan ginni sẹ. Ẹ wo bọ sẹ, ije a na na yi. Ah, ma yan sukpọn nọ wa na, ẹ wa gha ru anyhow. I ma like ekpe vbe nian o. Wẹ ko. Iye vbe na khin na yi. A si mẹ biẹ fua. I like egbe vbe nia, I like at all. Wẹ gi mẹ wẹ mi ru. Ivie. Ah, ah. Ebo ba vbe a sẹ, wa si lọ rẹ. Ẹhẹ, ebo ba nọ, erriọ ya wẹ. Ete lọ wẹ hian, wẹ vbe na wẹ. Ima. Ah, ah, la mudia o. Wa suan. Ga, wẹ, oh God, wẹ mudia vbe na khin na yi. Iyan. Ah! Egbe wa wọ mwẹ. Obọ ghi vbe yan. Guys, sister, I like egbe vbe nia. Ima guan. I like eyi. Ah, ah, vbe na khin na yi. Agreement na gbe nu wẹ ma ru. Guys, sister, e gi mwẹ guan vberriọ. E gi mwẹ guan vberriọ ni. Ọna si ẹre na sukpọn nẹ, ọmwa ni rẹn. Wẹ gu mwẹ guan baba sunu. Hey, Ivie ma iwinna. Iku wẹ ya ku wa. I ma de hẹn ghe, ẹ zẹdẹ rhie ovbi mwẹ ba tailoring work mwẹ na. Ọma. Rhunmwuda, ẹ igho wẹ ya gba. Wẹ call, boss. See, ẹ, mẹ ghi call nia. Ẹ igho wẹ ya gba agreement. Ọ wẹ erha vbe rhie iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ne ọ ghi igho gu mwẹ. Ẹ dẹ gbe tama vberriọ ni. Ah, ah, I wẹ ne I vbe sukpọn nọ, wa wẹ emwi ọvbehe. Vbe na ku emwi na yi. Ghẹ, mẹ yi sẹ nia. Ba. Ivie, mẹ ghẹ gu ẹghẹ ku yan. Ivie, Ivie wa lẹghẹ yan nẹ o, Ivie lẹghẹ yan nẹ. Ivie wa wẹ yẹrẹ iwinna, yẹrẹ iwinna, Ivie ye iwinna. Mẹ ye evba ne deghẹ ọga ghẹ khama mwẹ wẹ Ivie wa rre iwinna. Okay, ọ vbe khama mwẹ wẹ blẹd ọ ya ba epada. Ivie. Ọwọ. Ivie. Unu sunu story, ma ya ye wẹ. Ah, Based on the woman in me, you know what I can come out, wẹ ya dia tala. Epa Jaguar, ma yọn ya gbe. Epa Jaguar. Wẹ ma sẹ ẹghọ ya. Ika, ekue ne tu ladian unu nẹ, ẹmwẹ na rhie ekin ọnrẹn nẹ, ọ wa zẹ, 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 zẹ. Emwa vbe bẹghe ne ọ gu zẹ tuẹ kua vbe yọ. Ọmọ nẹ, the right secret yọ. Iran ma bẹghe mwẹ, mẹ ọ bẹghe iran. Vbe I wa di Epa Jaguar, ọ na wa rhie esọ, ọ wa rhie ihuẹn body ni wa. Iye, ẹmwata. Wa miẹn ne ọ gha rrọọ fan do ẹre. Ọfọ fe esọ ẹ, Epa Jaguar wa si a re. Gele. Ọ ti wa ki mu, wa ki mu, Epa Jaguar wẹ, mẹ ọ yan stop. Bẹghe. Uwẹ stop. Ha, ọ ghẹ tua. Ni wa flash out mu yan na. Na wa take off. Okeke ni tama wẹ. Ẹ, obọ kan Epa Jaguar ni. Ẹ, ọ bu ẹguae kue. Ii, Epa Jaguar. Ii, ọ gu mwẹ guan. I ma kue o, ya ja o. Khian mẹ gbe. Iye. Ri ni ja o. Jaguar ti do sobọ rẹ wẹ. Okpia ni, ọ ya gbe. Ẹgbọn wa kpe do ni ẹgbọn rẹ, because mẹ ma bẹghe wẹ, ọ ye, ẹsọ ya kpe rẹ obọ ẹka. Ẹgbọn wa lo ka wẹ, ba yan wẹ. Ah, o ma yi mẹ o. Ẹgẹ ye yo nya sẹ intimidate wẹ. Ẹ kpe, ọ ba gbe ma ya wẹ yo. Ẹ ma gbe ma. Ọ do ask us, you put in. Iya wọ ka wẹ. Bubu, listen. Wẹ. Evba ni, iran nene hotel na, evba Lekki Gold. Evba wẹ lodge. Wẹ mwẹ igho gbe herriọ, ovbi egbe ye evba. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ya do vba wẹ evba. Sokpan ukpa nọ, ma miẹn igho vbe hẹmwẹ o. Ma mwẹ hẹmwẹ. That's my baby. Fredo. Ama, okay. Avbe ni? Boyfriend mwẹ nọ. A boyfriend? I don't know. Then a boyfriend, wẹ boyfriend ne so a biẹ ni ọkpa. Yes, Osanobua, a boyfriend mwẹ ye ti vbe biẹ friend ya. Hey, sister, na phone wa, igho na, igho tọ nọ. Igho tọ, u da yi na. Ẹ gia saka sẹ. Imose, my boyfriend. Hey. Ah, she's calling me back. True. Hello? Imose. Hello, it's me, Pretty. Jesus. So, Fred, my own younger sister, ọ wẹ vbe go out with. Ekhue wẹ mu mwẹ. You are a disgrace. Iran gele ta wẹ wa na ni ke ẹvbo ebo rre uwa yin mwa amwẹ ọha. Sister, eni wa gba ku, ivie ka ya ku Imose. Sister, the phone ku mẹ. Sister, the phone ku mẹ. Ya disgrace wẹ vbe winna. Sister, drop my phone with me. Ẹ jẹ saka sẹ, igho tọ nọ. Ẹ jẹ saka sẹ. Hey, hey. Gẹ nọ je hẹ. Ẹ worry. Na loud money o. Hey, hey, hey. Wẹ mi, ah, pick him, John. Ẹhẹn. Hello, Epa Dọmọ. Dọmọ sir. Imẹ vbe miẹn wẹ ke do a dee. Eh? U khian wa travel, ma vbe khama mwẹ gu travel. Erriọ na. Eh? Your one and only Imose. Wẹ ke ne u vbe khama mwẹ nian? Emwi wẹ ne I khama ruẹ wẹ, emwi ọkọ ne u rhie yọ mwẹ egbe, ọ suẹn wan nẹ. Ẹ na. Epa, la wowo. Lahọ, ọ te mwẹ te find out, la wowo. A de ne u gia do wẹ mẹ na wẹ. De tu a mu igho ye ọmọ na rẹn. Eh? Ẹ na. Ah, why no water? Babe, we am worried, but no water. Oh, okay. Alright. Ọma. Iyọn, iyọn, iyọn. Mo ese. Osanobua. Hey. Itelo, a wẹ ne I ya lẹ ni. Eh? Ọ kini na wa, wẹ ne I ya ni ke bẹ. Huh? wa sukun ma. Ẹ wẹ te a sukun. I do report Imose ma rẹn. Imose. Ọtẹn Imose Ife. Ọ gha rhie ọga uwa ya ma wa winna vbe store na, ọyẹnmwẹ ne ọ gbae. Imose ọ ye ọkpa ra. Boyfriend snatcher ẹre nọ. Imose nọ ti mẹ, na miẹn boyfriend. Sister, la wo ghẹ gbe. Ẹ rhie ima yin vbe store na, la ọ. U de ole complain. Ọga mwẹ ya rre ya khama ẹn. La wo ghẹ gbe la ọ. Ọ wa ru akana nọ discipline kakabọ. Rhunmwuda ọghe ne iran ya ma wa emwi nua, ẹ emwi ne ọ gba yeye. Baba, ẹ wọ te Imose sẹ emwa na. Ọma. Iran do. Sister, la wo ghẹ gbe o. Hey! Imose. Imose. Ọ hi wa vbe ru, ọ na wa vbe ya snatch e boyfriend ọtiọnrẹn. A ta nunu yan, wẹ yẹ wọ snatch e boyfriend ọtiọnrẹn, wẹ dẹ ma ta nọ a. Wẹ rre evba. Wẹ rre evba, ẹ ọ ta ba, wẹ rre emwa ba. Wẹ rre emwa. Owo yi ni ọkpa wa da mẹ, mẹ wẹ Imose ra. Ere hẹ, ya rhie igho sẹ store na, emi iran ọmwa ne ọ rhie. Eh? Imose, a wẹ ne ima mimian o, wẹ ne ima ru money prayer. Ni ọkpẹ mimian o. I ke ra wa, emwi ya dismiss. Eh? Egbe wọ mwẹ. Imose. Ẹ o, ya ghẹ kpo mwẹ, I miẹn igho, I miẹn ivbe o, wẹ te imẹ ivbe feel igho kua, I mu igho fua. Ẹ o na, Imose ọ te a ra nian. Imose gbe ne ọ khian ra. Eh? Ọ ghẹ tua gbe, ne ọ wa kpa mwẹ odin vbọ, Imose. Ọ na wa ya snatch e boyfriend ọtiọnrẹn. Ẹ ghi tọ ni wẹ rre evba, la ma. Osaro, Osaro ne te lọ o. Abriba. Osaro, Osaro ne te lọ. Abriba. Ọ ma wu, ọ ma ka. Abriba. Struggle lọ tẹ ya fẹ wa. Mo appreciate. Abriba. So, where? Ewe ya wa. Wa wa? Amuẹko. Then amuẹko nuẹn. Ewe ya wa, wa nọ wẹ amuẹko nuẹn. Okay, okay, na ka se la ni ale. Wẹ a ma, wẹ ti mẹ te ne gbo. Wẹ a ria wa ni. Epa. I ya rhie ẹre wa nian. I ya rhie ẹre wa. Wẹ gu mwẹ try. I da wẹ. Wẹ rhie ẹre na. Epa, mẹ ọ wa gẹ bẹlẹ yan wa. Ẹ, wẹ mwẹ boyfriend ọre, wẹ mwẹ boyfriend ọre. Hey, I mwẹ boyfriend ọre. Ami nọ. Epa, rhie obọ wẹ rre. Ya rhie obọ wẹ rre. Rhie obọ wẹ rre. Ya rhie rre. Ẹ, come on. Vian kpikọ mwẹ na yọ wọ wọ mu ẹko mẹ. Vian yọ. Wẹ, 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 wẹ. Epa, u ye gbese o. I say I get belle, they tell me another thing. Who go give me belle? Na you. You try me. Go, go, ya, ya, mo. Epa, no fit try am. Well, as mature as you are, so you no go, you no maintain yourself. Epa. Wa se gbogbo ọnya ne wa po egbe wa rọ, ma da, a gbe kua. Epa, wẹ idin na na. Okhuo viẹn iye ọmọ. Iye ọmọ ne ọ mu ẹko mẹ, iye ọmọ nọ. Ẹ ma wu pa inu wa mẹ o. Ọhọn, you way half. So far, we poor, no poor. Sorry, I'm in my store now. This time for working hour. I'm not ready wait this stupid at all. The store me say, wa na. Working hour? Yes. Any working hour ya mu ẹko mẹ. E table no ya fi ukpọn na, ẹ ma na wẹ. Our poor. Epa, you do well. You look here o. Ni table ni pa me. U pa ko so ya wa. Hey, Epa, I will shout o. Yeah, you come again. Yeah, let me tell you. Expect me, expect me, what you go, you say, okay, okay. Just bless inside, okay, okay. Kere, kere, ni wẹ sáré ni yẹn, ẹ ṣe ti wẹ kọnọ. Awa, wa, wa, wẹ kọnọ ẹ. Wa, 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 okay, okay, okay. Ọmọ. Epa, uwẹ ọ nia. Uwẹ ọ. Mama kọnọ wẹ, ọ wẹ bẹlẹ. Ọmọ. I get belle o. For how na? The craze. I get belle o. You no dey shame. Wey get belle, they are not saying. I get belle o. Hey, ma. Who get belle? I get belle o. For who? For who now? Who for? Who for? Who for? I don't know. Osaro, I get belle o. Wẹ de wẹ ato, wẹ ba wẹ ye, ọmọ bá wẹ wẹ ko nẹ. Huh? Ivie, I get belle o. I will come where? You are disturbed, eh? I get belle o. Me Jaguar, master. For who I owe? I get belle o. Ajagua. Ọ bụ squirting, ẹ dẹ mọ, ẹ mọ, ẹ mọ. Squirting me. Ajagua, ẹ ka una wa fresh. Wa fresh here. Hi. Edi ka wa ko boss am dey kana wa. Emi ti afe na gari wa, ti wa se gbe ni wa do amu ya. Ẹ kere kere ya wo. Ngba, ngba mẹ wo. Ọ ma kan mwẹ, ọ họn way out. I get belle. For who now? For who na? Wa settle, pa wẹ nọ rhie camera ni ra ni. Sir. Ọ sunu ma na. Imose, I get belle o. For who now? For you, for who I owe? Na ita nọ mẹ o. Imose, I get belle o. For who? I get belle for who I owe. Epa Jagua. Vbe wa sẹtin hin Oyoba zẹ mu yi wẹ na? Wa ma sẹ ba. Wa ma yes. Wa ma sẹ bu wa ko iwẹ gbe. Wa ma mẹtẹ nẹ. Wa gbe fua. Epa Jagua. Mọ. U vbe mu ẹlẹ ga. Ẹhẹn. Iye ne. Abi ozo mi fọ. Iye mi le sọ. Wa wa sẹ. Ẹmẹ wa ni. Mose. So, Epa Jagua. Mose. Mose. Pẹpẹ. Hey! Mose. Epa Jagua. Wọ́n ní rí ẹ̀ mọ̀. Ó lè mú lẹ́yìn Mose. Ẹ mọ̀ pa. Wait, wait. That means, wa efa wa wan ne pare, e twins wa biẹ na. Ana wẹ. Epa Jagua. Epa Jagua. Yes, sir, Mary. Esa me, esa me, esa me. Ọhọ wuria. Tata wa kuna yo ke. Wa ye na. Wa ye na. I get belle. I get belle. Ala, mama, ọhọ wuria. Wa mu la tie no ne. Ne kpanọ kua. Ne kpanọ kua. Wa mu kpa. First something do, I get belle. First something do, I get belle. What you want to do now? For again? Come on. Oh, you are in Jaguar. Epa, first something do, láti ẹ na ya pa lèmi o. I get belle. I no know. Come, follow me. Dey with me. Epa, dey with me o. You dey follow me. Dey with me. Okay, what will the person here do? Dey with me. You wan kill me? Epa. You wan kill me? Follow come.